Hey, ¿qué tal? ¿Cómo estamos, amigos? Aquí tenemos un nuevo video y también tenemos un nuevo auto. Nos trajeron un Volvo, un 2003 Volvo 4 cilindros 2.4. Anda con una falla y si se pueden ver, anda temblando. El motor anda disparejo y ahorita vamos a ver qué podemos detectar, qué problema tiene. Espero ayudarlo con algo, ¿verdad? Así que hay que revisarlo. Bueno, aquí nos está diciendo el escáner que tiene Misfire, si se dan cuenta. También anda marcando lo que es el Three-Way Catalytic y el canister, pero nos vamos a enfocar más en Misfire y tiene que ver mucho también el catalítico. Entonces vamos a editar, no nos está diciendo que anda fallando un cilindro ni nada, pero vamos a ir con la vieja escuela a ver si podemos detectar bobina por bobina. Bueno, mi gente, aquí ya quitamos lo que es la tapa, el cover que va arriba. Ahorita vamos como no nos marca qué cilindro nos anda fallando, vamos a chequearlo manualmente como hemos hecho en la vieja escuela, ¿verdad? Así que vamos a ver qué es lo que hace esto. Este está trabajando, empezó a temblar más. Vamos a ponerlo. También este anda trabajando. Vamos a ver cómo se ve. También anda trabajando. Ok. Está trabajando. Y si se dan cuenta, de que no está trabajando. Miren, hace lo mismo. No hace nada. Este es el fallo que nos anda perjudicando. El problema ahí va a ser ya sea la bobina. Pero aquí es posible que sea la bobina, la bujía. Vamos a revisar las bujías y vamos a revisar también el pulso de los inyectores si les están trabajando bien. Pero sí, el problema está en este cilindro y es probable que sea el inyector, la bobina o la bujía. Así que vamos a estar seguros de que sea ese problema y resolverlo, ¿verdad? Así es, mi gente. Ya detectamos cuál es el problema. Es el cilindro número 4. Ahí vamos a ver si realmente la bobina está mala o el inyector puede estar fallando o una bujía, o puede ser compresión del motor. Entonces vamos a sacar nuestro diagnóstico bien para ver si en realidad es la bobina o va a ser otras cosas que le digo, porque puede ser hasta la compresión del motor que no tiene y para que llegue a ese extremo. Entonces ahorita vamos a diagnosticarlo para darle un buen diagnóstico y cambiar la parte que realmente está mala. Así que pues por favor.